Finalite, setadir ki l'AGT pe retire disi enn semenn. Normalman, swit a bann intervansion ki nou'nn fer dan lepase pandan se semenn-si, se matin, bon, Sudesh Ragoobar, MP, Tangi Fowdar e enn reprezantan de Ashish Ganga, District Council e osi bann stakeholders kouma Minister Lozman, Tourism Authority, Beach Authority, District Council e lapolis Coast Guard ti prezan dan enn reynion ki'nn tire par Sudesh Ragoobar e osi ti ena bann kopropriete e le sindika. Alor, apre plizier diskit, bann esanz papie e ot, bann dokiman, zot inn tom enn soz ki, bon, disi enn semenn, zot pou kapav fer tir sa, zot dakor pou tir zot laport, ki nou tou pe dir, sa laport lor l'AGT la, me apre ki zot sekiriz l'AGT, parski l'AGT touzour, li pa ankor termine, alor, se bannla, zot pwin de vi de sa. Si zame lotorite pa pran so bann desizion, sertenn desizion ki zot inn demande, zot la, zot pou atann ankor, dan enn semenn mem, mo panse, tou kiksoz pou termine. Kouma Beach Authority inn dir zot ki sa konstriksion la, li zize ilegal? Se sinpleman parski zot pa'nn fer okenn aplikasion ki dan zot dokiman, zot kapav inn mal interpret li, me zot ti panse, zot pou met sa, se pou lasekirite piblik, parski porton la, li pa ti koumsa avan, li ti bann ta feray kot tou ti kraze, ti enn danze pou piblik. Zot ti met bann dibwa, baraz dibwa, kot piblik ti kraze, ti kase, zot ti pe pas atraver, zot ti pe al lapes. Zot panse, si dime kikenn gagn kiksoz, alor dan zot kontra ki zot inn signe ek Housing and Land, zot panse ki li ti enn danze pou zot si kikenn blese. Enn fwa, de fwa, me trwaziem fwa, mo krwar, zot inn deside pou met enn portay kareman an metal. Alor, se pou sa, bon, li vre ki li ilegal, me dan zot fason de panse, zot inn panse, zot pe sekiriz sa problem la pou bann piblik. Me eski bann lotorite inn dir pou donn zot enn koudmin pou repar l'AGT, parski zot pe dir ki l'AGT la, li plizoumwin danzere pou lemoman la. L'AGT, li plizoumwin danzere parski zot ti fer enn aplikasion o nivo Minister Lanvironnman pou gagn enn laval pou repar konpletman l'AGT, depi leba ziska leo. Me fot de bann dokiman ki zot inn demande ki vreman, mwa, mo'nn soke kan nou get sa bann dokiman ki bizin fer la. E sa pe kout tre, tre ser, kot gouvernman pa pe kapav donn zot enn koudme, sertenn otorite ki bizin, kouma touris, mo panse Tourism Authority ou Minister de Tourism, ti kapav donn enn koudme dan sa proze la, me zot inn dir kategorikman zot pena finans pou donn enn proze koumsa. Mo panse, bannla ek zot fon ki zot ena, zot inn resi rekolte inpe larzan, zot inn selman makiy sa porton la. Me lebaz di porton mem, li feb. Youssouf Kassamali, e ti pe dir dan Grand Baie ki koumkwa ki bann katamaran pa pou kapav akoste pou fer embarking, debarking, zot ti dir koumsa, wi, se pou bann pieton ki al lapes. Eski sa, zot inn koz sa avek bann otorite, bann otorite deryer zot avek sa, setadir okenn katamaran pa pou kapav vinn pran klian, ou vinn kit klian apre enn sorti? Zot inn diskite lor sa longman, me normalman sa se pa mintnan, se sa ki'nn dir ki bann otorite bizin deside ki zot le, parski avek enn baz koumsa, kan ou atas bato ek sa porton la, li ena sans rekas sa porton la e bizin redepans sa. Kelkepar, bon, bannla inn deside, bon, dizon, alalimit la, toutswit, zot ouver laport, kouma zot ti abitie fer de 8 er a 8 er, kot bann dimoun zot rantre, pase, rantre, sorti, piblik gagn drwa akse, 8 er a 8 er pou linstan, e bann peser osi gagn drwa lapes. Anfin, depi enn semenn, mo'nn trouv enn, mo'nn tande bann pe dir, e ki depi enn semenn la, mo'nn trouve osi. Alor, mo panse, la, pou linstan, li ouver, 8 er a 8 er, me normal, piblik pe gagn akse. Sof se le trik de anbarkasion, debarkasion ki pe gagn difikilte. Si mo konpran bien, pe dir mwa pa pou ena anbarke, pa pou dezanbarke lor sa l'AGT la. Se sa ki dan enn semenn ki pou finalize, petet, kouma pou fer, se Tourism Authority ki bizin vinn ek sa. ek Minister Lozman. Eski ti ena bann reprezantan bann skiper, bann seki oper katamaran dan sa reynion la? Zot apel de personn, me ladan ena sa de personn la, zot pa'nn vini. E zot dir pa neseser parski normalman, bon, seki pe negosie ek Sunset Boulevard pe gagn akse, zot pe kapav fer sertenn kiksoz, me bon, zot pa neseserman. Parski zot dir koumsa, li enn zafer piblik, alor zot pa neseser vinn ladan. Linfo ki pou donn Lil Moris, se www.moris-info.mu.